Căn đing ma li hô. Mả cắp mả tí pay. Chạy cắp chạy tí tấn. Thao mả lô ư lớn tật công. Thao binh bô ư lông tật cài. Thao mả ốc lô cài đi đi. Thao binh ốc lô lông ngày ngày. Binh mả sắp pang bay ang ba. Binh mả sắp pang măm mang mời. Sắp pang bay ốc pang. Sắp pang ba ốc tôn. Binh mả thế để mư chân giang. Ai này thế pang mư chân nọ. Họ Nguyễn, họ Nguyễn cha. Họ bao cần bên trong tên bao cần tù. Bao cần tù là mình phải ta sẽ kinh an. Tăng bác mơ khăn khải áo tông. Ngao chang ma khăn không hào tào. Khăn áo tăng tip bà binh mã kép sao. Tao tip bà binh quan quê đa đi. Đi teng lăng đi kỳ. Đi khen lăng đi cai. Sung cai khen cai cung kết tay. Đi bết cai tờ cai cu cai tờ làng. Kết tơ đờ tổ ốc tơ nọc tổ pay. Kết pay sa sung mình kẹt. Kết pay ca sẽ kinh an. Ca lông nọc tí lay. Kết cho pay tê mày. Bạt mày bố mi sao mà cả. Bố này bố mi ăn mà tung. Khe đa bơ tôi câu mạ kín đu. Khe tơ khen kim ngân say kê. Khe tâu dông bạc tơ đơ kinh. Khe tâu xả sinh bơ đơ phu. Khe bơ bên kinh phu năm nai. Khe bơ bạc lăng tâu. Khe bơ đau áng em. Khe cha đen ca đôi. Khe bơ côi tai đi. Khe bơ lăng xa đi nai mạc. Ngồi lăng ngồi thắt mạc khe tô. Ngồi păng ngồi thắt tô khe tô. Khe pay a păng khe pay cô tâm khe. Khe bơ păng tâm lê. Khe bơ tô bu khe tai păng. Khe bơ khe kim ngân tai lô. Khe bơ mạ tai an. Khe bơ lung tai ăn. Khe ta mơ nang hâu ngư hạ. Khe lê mơ sơn trang. Tăng lê mơ nhà vang ngăn con. Lê này là khe lông nằm tì lay. Khe tì sen tì sì. Khe tì khen tì tai tì hào. Tô lê sum khẩu lô mã nhà quan. Bố đẩy khẩu cốc bàn đơn pháp. Đơn pháp xe lê bay tì kham. Đơn tay xe păng bay tì đắp. tô ti. Con thơ mới vơ, con vơ, con thơ mới tinh vơ, mới xuất hiện vơ. Tê lê pay lai khong. Ai nai tê păng pay lai păng. Tê ốc ti tô ti li li. Tê lê ốc tô công ngày ngày. Tê lê ốc tô ti pap pai. Tê păng ốc tô công cặp phiêu. Tô pai nai ca tô ti pay nai. Pai nai ốc tô công pay sinh. Tô công khay tu lếc tu khang. Khay tu lếc nị pang. Pai nai khay tu khang nị cu. Tô sắp na sai tai ông. Chớp mơ tăng răng bư au. Lộc a mi ngân khay ca hong. Tăm tăm mi sen nong quào. Mì vang bác bác chân. Mì kim ngân bác phàm. Vang bác mư chân công. Vang sang mư chân khai. Chân tam thip lo tang cai. Chân bác mi khai tang lu. Ô tông tăng mê mi. Ô ti tăng mê ốc. Ô công kin rau tăng cam. Ô công kin mác tăng chi. Con nam chiêu cần phá di tung. Chiêu lòng tâm di tâm. Tình áo tổ ti mã tai lô văn trang. Ô công ma tai tăng văn công. Công công màn về coi mơ tàng. Công công màn về coi mơ lô. Coi y ơ ni khăn cày cô cụ cày lô. Cày y cô mơ thổ công cày kim mơ thổ ti. Thổ ô ti ơi a giấc mơ tăng vắng mơ ảo. Ảo vang tao tự dứt lung khen. Ba ra này ảo tự đèn lung chói. Sân ma ma tai lô ảo ca. Áo mưa chất tên lăng chất sổ. Chất tên lăng chất sổ. Chất tên cũng bao đô. Chất tên cũng bao tô. Bao bay ca chung mình tè. Bao bay ca xe bình an. Bao lục chân nó chân giang nguyên giang. Bao này trong họ bao khân bên. Chất tên bao khân tồn. Khân nó bao đẻ lễ ti vin. Ai na bao đẻ pang lễ ra. Khân pang linh mà mà tim khân. Ai na linh quan mà nó tìm đi. Linh chất sổ khân lăng mà ti mơ. Chất tên khân lăng đơ ti thôi. Gọi khân lô khai khân chung. Ao ma khân lô lông khân tôi. Khân lơ khân cốc lông thủ bàn. Bàn khân khân cốc ngã nu sông. Khân mi khân nhá mòn tổ tì. Khân lơ khâu tu nã nhá quan. Bàn khân khâu cốc bàn lươn tay. Khân mi khâu bàn tếp chân. Khân mi khâu ngã tếp sổ. Khân cổ khân mê đảy du áo bạc ti. Ai này đảy du ni bạc cô. Áo đâu em? sên pi pinh an. Thây kê soi sa pay lai tu. Thây lông soi hơng pay lai tam. Thây kê pay tiếu lỏ chính trang. Thây kê pay tiếu tăng chính đi. Ăn măn pay lỏ ma hao khan. Ăn măn pay lỏ binh hao ác. Con la pao tên tên pao tô. Pao mư cốc sô hó chân giang. Hó nguyên giang. Chớ tên chật sô. Chật mình pay chớ sao chật căn ma dài hàn. Ê, nay mơ cau lốc cau tai. Tăng nay mơ cau nay cau mát. Cau pay tu na cha chung mình pê. Cau pay tu na cha sek bình an. Ê, văn ma mơ ốc kai lai tu. Văn ma ma ốc công lai ta. Văn ma khân tu phắc tu tin. Văn tinh khân ra pin ta ma. Văn ma ma khân linh cổ sau. Văn linh ma ca lau chăng hà. Văn ma khân tăng tai chư pong tin. Văn linh khân nu pin ta ma. Văn thịt lô ma tai tăng. Văn thịt ma binh quan tai lô. Nhục nhớ cũng nhăng non. Con nam cũng nhăng ôn. Quay vô dăm pay còn tay. Nhục nam vô dăm pay còn pháp. Ăn ốc lô pháp đi này. Ăn mai ốc lô tay đi sinh. Sinh ốc tay kê ma tai tăng. Sinh ốc tay lông ma tai lô. Tay kê ma tai lô ốc can. Tay lông ma tai tăng áo đắp. Tao ninh lên tao sổ. Tốc sổ chân giang. Tay mơ đảy bình an mai mai. Ta ti a lòng an lạc. Sên ti bát mê lòng bình an. Còn bánh. Tao căn lục căn lan. Tay mơ đảy bình an mãi mãi. Ăn mà khân ti nâu khen bên chung. Ăn bình khân nốc sung bên cài. Ăn ma kra tăm tai ti pong kin. Ăn nhà ti kin pong kin. Ăn ma tăm ma khân ti nhơ ba. Ăn ma ma khân tăng nhơ tai i nhơ. Lục nhơ ba ma nhơ tai căm tai. Ai lục thơ căm phiêu mự đài. Cô lục nam căm tai mự pau u. Măn măn pay sam cốc pha ha cốc măn. Sinh ao dê chang ha phu thân. Sinh ao dê chang lao phu ô. Lục pác ha nhang a nô. Ai nai con nam cương nhang ôn. Tê ba mê ơ du hang pha ban cang. Ai nai du hang bân căm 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 păn. Căm păn. Nai du hang pha ban cang. Ai nai du hang bân ban kít. Ban kim kít. ơ, tẻm mả đang đinh. Kin chít lông tẻm đang. Ai nảy kin cang lông tẻm tẻo. Kin chít lông tẻm tẻo năm bang. Kin cang lông tẻm đang năm ôn. Mà to đi. Ơ, kin chít mà xê lệ chân giang. Kin cang mà xê pang chân nọ. Kin chít du đang kin cang du kheo. Kin hăn kia ki hăn ki nhăng đi. Ki hăn ki nhăng pên. Ki nhăng pên pay cay. Ki nhăng đi la pay na. Pao ning khem pao số lòng pên. Pao ning khem pao pên lòng số. Sư sạch nâng du tai thâu cha. Đe lòng. Ô mai. Sư tha nhăng du nhà thâu ốc. Than pay tham hom sek pay thom sư tê neo wê, nó cắt pay đe đe tong na. Ta tu đeo đe. Pay tham thịt phan đinh mã tai ta. Ta thịt phan đinh quan tai đô. Chào nhé, chào em Nam nhé. Đảy kin chít toi tang, đảy kin cang toi lô a. Toi lông tham thịt lo phang cai pác nhi cai tang lô. Lông lô cai lị đi lô lông cai ngay. Au tu tê pay, au tu tê mă. Chào các vị lòng thương đế. Ôi, con cầm đi. Chào mẹ nọng thương đếp gần xa nha, ba mẹ. Này có con thơ mới tinh nha. Chào cô Vi Lả nha. Chào thơ cô đây. Chào cả nhà Facebook nha. Mọi người nha, thơ đếp gần xa, ba miền Nam Bắc nha. Ở gần gần đây.